Ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, felis diasabra. Bon bini na bo programa di tur diasabra mainta, Beku, programa di historia, di cultura, tambe un programa di naturalesa, cu nos ta ei tur diasabra mainta pa presenta oyente nos programa. Anto, prome cu mi sigui bai, prome cu tur cos, mi ke felicita tur nos grandinan riba Dia Internacional di Grandinan. Anto, ya, ami no ta kòrtiku nunka, dus mi ta felisitá mi mes na promé lugá. Grandura. Sí. Anto i tur grandinan di Boneiru i rònt mundu ku ta skucha nos awe riba e Dia Internashonal di nos Grandinan. Chon kolega Jeanette na einan huntu ku nos, pero Nos a spera ku e tambe ta bon, e tambe ta kai den e kategoria ku bo a menshoná aki. Felis dia pa bo Chon. Felis dia Buis, nos oyentenan, televidentenan, Feli tambe bon dia. E awe ta e dia spesial ku nos tin ku bisa ta di nos grandinan, aunke ku nos tambe ta kai den e parti ei. Anto mi ta kere awe ta dia bèrdat pa trata hende grandinan ku rèspèt. I ke alegria ku nan mester. Sí. Pasobra ta un trayektoria ku bo a pasa den i awor bo mester hende tambe pa kuida bo. Sí, sí, sí. Anto mi ta kere ku di aki di mi parti tambe mi kere manda un saludo pa Tanchi Hilda, Tea, Tea Santiago, amigu Dui i Yanchi Felida ta hendenan grandinan ku hopi fervor. Sí. Shon Ka i su grupo Koffie Morgen. Grupo Bon Ambiente ta hendenan ku ya bon por laga nan afó pasobra ta hendenan ku semper semper ta koperá den tur kosnan di hende grandi no. Manera por ehèmpel mi a haña tambe for di Kòrsou for di señora Giselle Coffie ku ta di e fundashon di Amigu di Nos Grandinan el a manda un mensahe pa mi ku mi ke kompartí ku nos oyentenan. E ta bisa asina aki, Laga nos ban presta mas atenshon na nos grandinan. Ban gradisí i honra nan, respetá nan, stima nan, siña nan di nan, balorá nan, apresiá nan, yuda nan, kuida nan, malkriá nan i sostené nan. Ta hopi kos nos por hasi ku nan. Nos grandinan no tin falta ku no tin falta ku awe nan ta hende grandi. Pasobra loke ku nan a hasi den bida ta di apresiá. Ta komo si fuera nan ta un molèster pa komunidat i nos no ta saka man pa yuda nan, esnan ku ta edifiká nan famia i nos pais. Bira amigu di nos grandinan. Ban yuda nan awe pa nos por ta un ehèmpel pa próksimo generashon ku tin ku kuida i perkurá pa nos komo grandinan di nos pais mañan ku Dios ke. Mi ta kere el a bisa kinan tambe ku e ta manda un brasa grandi pa tur nos grandinan. Mi ta kere internashonal i Boneiru i Kòrsou den partikular. Mi ta kere ku ta ta e mensahenan ku tur hende ta kana kuné i ta hasi uso di dje tambe. Sí. Wel, nos tin ku gradisí señora Coffie masha masha tantu pa e e mensahe bunita i mas ku klaru e brasa tambe ku nos tambe ta Grandi, no? Sí, Nos claro. tambe ta toca parti den e brasa que el a manda. Sigur, sigur, sigur. Prome cu nos sigui, nos no yama Feliciano Moro ainda. E portugues ta ei. Un tempo ta. M'a cuminsa, m'a cuminsa riba mal pia, bueno, men saludabo prome cu nos sigui papia. Anto, anto ta peligro. E portugues ta ei. Sí. E portugues ta peligroso aki, Sí. nan, pasobra si e rabia. Ah, bu, eso se tocó ta para. Tráfico ta para. No, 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 yo Sí. ta trankil ku. Sí. Awe mainta nos, nos tin un invitado. Anto nos invitado den studio hunto ku nos kinan. Nos tin señor Rudy Jacobs hunto ku nos. Invitado, felis mainta. Pa boso Bon tambe. bini. Danki pa e invitashon tòg. Bon, Tende boso ta papia di grandi hoy. Sí. Bo tambe ta kai den e kategoria. Felicita boso to. Sí. Mi tambe lo kai den un Bo di hasi. Awa, bo bisa na un biaha. Sí. Mi tin bo mesa semper mi ta len kosnan na mi na mi fe kristian. Anto mi di ku un hende esaki den aki no. Esei mi a bisa dia mas di 70. Mi di kuné Caleb tabata un sirbidor di Moses huntu ku Moses. Awor, ora Moses muri, Josué a keda. Anto Caleb ta tin 85 aña, mi kier sa, ota 80, 85, nan bisa 85. El a yega serka Josué di un'e tene un koki no. Hoy dia mi ta tin 40 aña, Moses a primintí mi e pida tera i a mira pa bo duna mi lihe pasobra awor aki mi tin 85 pero mi ta mes fuerte ku dia mi ta tin 40 pa mi bringa anto pa mi drecha lugá di mi. Anto mi di ku nan awor ku mi tin 70 mi mes fuerte ku dia mi tin 40 ke mi ta kai den koi. Si mi ta entende papia Rudy. Ke manera fecha tempo yo tin asunto di problemanan ku tereno ku konento ku nan mes tereno nan. No no bo e pueblo di Israel bo mes ta ta 12 tribunan ta ta anto Dios ta duna ordu na Moises pa e parti tera reparti e tera na tur e tribunan anto asina ei pero bo preocupa bo nan tambe ta pleita ku otro ken ku e parti mas ken ku e parti mas fructifero mas miho no. I e kos a keda bai segun aña ta pasa paso ke tu bai na Medio Oriente na tin pelea di kuen tereno ku frontera. Pero bo sa ke ta e problema Medio Oriente un tin ke problema Medio Oriente ta ku bo su pep dispensa mi no mi ta usa palabranan bruto mas pero tin bia mi a usa palabra e bandido e bandidonan ka goberna mundo aki no. Manera Inglatera, Alemania, Francia ku Merka nan kisa mo foral esnan europeo ke nasi e despues di guera mundial nan a nan a sinta unda anto ta nan a marka e frontera. Eigenlijk Dios a bisa sino ke ami krea e nashonnan ami forma nan ami apunta nan frontera. Pero ke nasi nan a marka frontera so nan ta tin plan den nan kabes kiko nan a bai kue pa nan etcetera domina e pueblo. Anto loke pasa ta e ora ei ku nan a hala fronteranan ku eigenlijk tabata riba tereno di otro. Anto ei nan bin e e e e etnische problemanan. Bo komo den mi ke mi paso ata mi frontera ke awo nan a marka frontera di di chon tiki riba e di mi e guera a keda ketu semper. Nos hebreos mi a bisa ata mi tereno pa kue awo mi sai no pero teme nan a duna mi. Ma te awo ki tin e kos hala waya hala waya kunuki otro. Ta p'esei e guera ei ta asina fuerte pa riba ya den e gruponan ei tambe, bo komprendé? Sí, i ta un kos ku manera bo ta bisa anto e kaba nunka anto pasobra semper tin un grupo aki banda ku ta bisa no esei ta tin mi i un grupo otro banda ta bisa no no esei ta tin mi. Sí, pero boeis mientras tanto tin hende e ta kaba. Hende no ta Hende, hende. Amba bisa no bia e problema di nos riba e planeta ki ta ku tur kos ku ta sosodé aki riba nan. Ta hende ta su tras. Te hende mester drecha, te hende mester cambia, ta su modo operandi mester bira otro, pero e hopi dificil nos e dia pa dia bira mas dificil. Mi sa tuma un ehempel, por ehempel, cada biaha cu mi combersa den es tipiconan aki, mi ta tuma un ehempel manera, bo ta bay cunucu, tur dia bo ta bo ta benta maishi, laga mi bisa bo ta benta maishi katana pa bo pa bo pa bo bestianan, galiñanan por ehempel. Nunka nan ta bisa bo ku eh eh te di kon bo trese maishi aki awe pa mi, pero hasié ku hende, bo ta duna hende laga mi bisa funchi ku bonchi tur dia kome ta bisa bo karamba ki dia bo ta duna dame un stobá un kos kome. E bestianan ta duna te seina, bo ta bo ta tira pa nan te seina ta come tur dia. Sin reclama nada. Y ta asina ta hende. Si bo ta danki Josh ku awe awe mainta aki mama a invita mi hermano Jacobs aki manera mi ta yam'é nos pa nos no bai papia directamente over di hende nos lo tin drenta riba e capitulo di hende pero nos bai papia di bestia entonces papia di cabrito un kunukero bo ta considera bo mes un kunukero? Ami sigur. Sí. Mi a nase na Antriol, pa bou di Teatro Oranje, Sí. pa bou di Cruzada ku tin na na kas di mi mama. Sí. Pero ta nase no. Sí. I semper bo ta tin afiliashon ku kunuku? Nase so, bai kunuku. Ya men un siman o dos mi mama lo keda kaba mi sa pe kuido un tiki asina ke, ku e forsa. Bai kunuku mesora komo baby. Sí. Lanta na kunuku. Lanta na kunuku den mondi seru pa bou ya. Sí. I tur bo hende ku bo bai skol San Dominico i. Bai skol di kunuku. Kunuku. Lanta for djeinan un distansha di mas ku un kilometro. Mas ku un kilometer. Bai ariba na kana bai na e kaminda di asfalt. Anto warda konvoi di defunto Achi, nos ta bisa Achi Kaluf, Achi Felix. Anto e nana e konvoi ta bai Rincon, bai koe muchu Rinconnan to. Sí. Anto e ta bien ta koe diferente hende na e tras di montaña. Ta tin algun hende, Martijn aki, defunto Miguel Fransnan. Den tempu di awaseru yobida bo ta haña esnan un manera manera Wick Victor Winklaar na tambe ta na kunuku. Sí, ta kòrda. Wane ken ta tin mas ta tin mas ta tin un famia mas paden patras na e. Pero ta ora di ora di bini bèk fe Rincon e ta pasa pek E pasa pek no nos mester ta einan pará por lo ménos mitad di shete nei. Ah ok. Como manera e pasa den binti pa shete kuartu pa shete. Pasa tin bia compare mucha di anterior la keda me sigui bai bai ba na na Saint Dominico school ne. Ainda mi ta corda e zonido dje taiernan ke dje convoy bo sa e con e taier ta ronca riba asfalt ainda mi ta corda pero e ta e periodo di cortico cu mi sa bin Boneiru bai Corsou bek bin Boneiru bai Corsou bek corda bo sa. Ai nada ma keda ma lanta den den tur e e keaseresnan di kunuku ku mi mama. Mi papa mes a bandoná kas su dia mi ta tin tres aña nai. Despues mi ta tin un padrasa ku mi rumannan nos a lanta einan anto ya hasi tur e kosnan di kunuku manera nan ta ta e tempu ei. Ora ku mi a hasi diesocho aña pasobra nos a bai nos ta bai no tur weekend pero hopi weekend nos a bai kas nos a bai kas na e kas ku mi a nase. No tur tardi ni ku no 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 Kada semana drumi na kunuku konstantemente bai weekend keda un rato nos a bai tin ora djabièrnè tardi òf djasabra den dia djadumingu atardi òf djaluna mainta ta bai bèk. No ne? Pero mayoria bia tabata lanta ayanan te hasta pasa weekend. Ora ku nos bin weekend, anto ami ta ora ku mi a bira ya lei bisa mi ku defuntu wak mi ruman. Sí. Nos ta keri ku no ku den weekend. Nos tin ku bai duna bes nan kuminda. Ora hasi algun kos bin bek. Sí. Baiskel, prome ta na pia despues wak hay un baiskel. Nos ta bai na baiskel. Despues ku Wanda ta ima la bai studia, anto ami ami ta ta hasi trabou ei. Mi ta tin diferente amigu si den anterior ei. Anto ke bula riba keri bo ke Sí, grupo sí. ku permit di mayornan Sí. Ja. nos a bai no. Awor ku bo menshoná nomi Juan, Juan bo ruman ta mi edat. Sí. Nos ta den klas huntu, nos a kaba skol huntu tambe. Sí no? Sí, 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 sí. Anto mi ta recorda demasiado masha bon. Sí, verdad. Abo ta hunto cu Errol Bowman ahí tambe, no? Sí. Errol Bowman ta un tiki prome cu mi, Errol Bowman ta hunto cu mi ruman muhe, pero Juan cu Boy Jansen, cu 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 Hubert Emerenciana cu ne Neymar caba scol na Achi Damas. Na ki nos ta Den zevende klas huntu, anto nan a bai Mulo, a bai amba skol. Nan a bai Mulo na de Ratsrotse, ku chikit ei. Dus nos a konosé otro bon di kura e skol. Frater Oldofinus. Anto, dus e parti di kunuku awo, di loke mi ke yega na dje ta e asuntu di kabritu. Ultimamente nos a tin un diskushon ku di kabritu. Kabritu ta un problema pa Boneiru, ku pa naturalesa, ku pa medio ambiente, ku. Mester saka tur kabritu fe Boneiru. Un hende ka landa den kunuku, boso ta kria bestia tòg? Kon bo laga? Ki ki abo ta pensa di koi? Bo sa e koi, ami ami ta kere e problema di e asuntu kabritu nan ke sinta bo mes atras di e e tur e E gruponan galanta ku ke ku ke hasi laga bisa ami a papia di ki bushi berdad hasi naturalesa e dios den mundo aki bo comprende naturalesa den den mas tanto den e pensamentu di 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 flora ke men mata sa palu ku pone ahi anto aparentemente a pasa e mane. Seka nos aki e fauna a stroba, ke e parti di para e parti bestia ta mane un estorbo vooral e por cabrito. Ta di un tempo ora ku nan a lanta un koko e buriku nan dame. Exactamente. Ke saka tur buriku. Pero esei ta e un hasi di e legitimo boneriano. Esei ta un hasi di e stranheronan ka bini. Anto. Lastimamente pa straño ku a pasa ku e e e ami ta nota e gobièrnunan di nos ku ta nos hendenan ta manera bai mei ke kosnan ei zonder meer, sin mas. Donde mi no sa, mi tin tin kaminda mi ta komprendé kon nan a goberná, tin biaha mi bisa asa pasa manera nan a goberná kontra e pueblo. Anto e e esei ta e kosnan pasobra mester kuida e mata, e palu, ya, e vegetashon. Cabrito come, caba cune. Nos a lanta criando hopi bestia. Mi a lanta mira mi hendenan masha hopi me kesa ta tin cuenta di casi mil of riba mil cabrito. Na cunucu? Na cunucu. Cu carne tambe cerca. Tambe? Ja. Kico? Pero e tempo n'e mane Bolivia, por ehempel, otro otro cos atrobe. Un capitulo aparte Otro esey ta capitulo tambe. aparte. Tabata su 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 trankera di pabou tabata Laga no bisa habrí enta aki aya ta hopi mal kuidá. Ta kibrá si. Ta kibrá anto manera mi kòrda nos karnénan ta sali kana den mesun kamingo mi a kana bai kaminda di asfalto ei bai pa riba nos a bisa nan ta bai kome den kèmp. Ke nan ta yama den kèmp e kos ku ke ta Boy Antoine ku fui ku nan ke a purba hasi un área Monumental na mi bochi pone. Tanki na Tanki Maraca. Tanki ey, Tanki Maraca. Tanki Maraca aki bo sa banda di norte dje ta tin un un como un leusa un keet di un boswachter. Mi lo bida kon ta yama mi kende ta yama Martins, boswachter bieu. Mi ke men di hopi tempo anto. Anto Tanki Maraca ta wòrdu kuidá paso e hendenan dje tras nan ta e awa nan ta usa. Nan ta usa loke men ta kuid'é. Bestia nan di mag ni yega na ne, ni bebe te pa nan pega muri den dje. Paku manera ta wòrdu mantené limpi. Anto patras di dje ta tin e kèmp di e e sòldánan merikano tempu di guera mundial. P'esei nos ta yama e kèmp, nos ta bisa den kèmp. Ei ta ta tin e e bo ta mira ainda tin resto di e fundashonnan antigua. Nan ta tin poko tanki heru ku awa mi kere. Despues nan a putri bai. Anto e karnénan bai kome den. Anto tardi ora nos baha tres or, pa despues di tres or, anto nos skola kaba tres or e tempu ei, nos a baha einanan, einanan anto mi ku Wanda ka drenta e denan, manda tur karné bai abou kuné i keda enkurá. Mainta nan a bolbe kome nan, esei ta karné. Anto kabritunan nos a tin e dia ei, ya laga bisa nos a nos a haña e pida. So mi mama su kunuku mes e tereno no ta dje grandi ei. E ta e ta tin e pida ke ta tin ta usa pa plantamentu mas tantu. Anto ahorita tin esunnan di e padrastro di mi pegá kuné. Anto ta tin un pida grandi riba sero di mas o menos diesinku hektare nei. Ei riba e bestia kabritonan ta bai. Hopi biaha nan ta traha un buraku, nan mes ta sali bai den den area di Morèkè. Sa ku ku Colombia na aki plantashi Colombia i kome pero e bestia ei a tardi nan a kuminsá bini ariba bini ariba nos a yega for skol despues na banda di mitar di seis nan bo bisa wak kon e sol lo ta e tempu nei nos a drenta mondi i grita nos so ta hopi ku no kere banda drenta grita nan bestianan nos a grita kura ke kada bestia ku su kaminda bai na su luga anto asina nos ta kria bestianan ta hopi. Riba esei, riba esei nan ta rende masha bon. Sí, no? Masha hopi. Pasobra bo tin e yerba chiki chiki ka nase mei mei piedra ei. Bo tin sierto matanan ka nase manera wabi ku kiku por ei. Nan ta piki nan. Sí, nan ta kome bon. Blachinan ku ta kai abou for pal, hopi pal di kamari. Pone ku kon ei nan nan ta nan ta kome. Ya, anto nan ta rende bon. Sí. Lo manera, anto ta for di esei. Eigenlijk nos aki a wòrdu, kon lo bisa, kuidá, no lantá, pasobra ta ta tur siman, kasi, kasi tur siman òf kada dos siman ta kuenta i buta do, kuater òf sinku kabrita abou pa e sèmpel drenta pa mai por kumpra un un sapato, un kèts, osea un kamisa, un flanel ku bo no bai skol, bo bisti. Asina di nos ta lanta ei, pero aparte di esei nos ta usa kos manera ami ta bia atrás mi ta usa konan di wan, osea ka bira chikitu i hendenan ta reparer sapato. Mi ta kòrda tin un tas di kuero ku nan a kumpra p'e dia ku el a bai Kòrsou, osea mester bai Hulanda el a kaba milo, pero kos nan a pega el a bai un aña na HBS. E tasa ei, ora el a bin Bonaire pa e bai su siguiente aña Hulanda, e tasa ke no ta si kueru. Pero kueru. Sí, sí, sí. Mi mama koe koi dale su hunta Ah, bo. maron ku ku sa maron e ta ta ku un sapato na Sí, sí. dale un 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 vernis. Sí. Ma bai kuater aña mi lo ke koi kaba skol kuné. Ah, No, pero no la bira. Na para quieto, né? Dus asina ke men e e krio di kabrito ei tabata un un entrada bo por bisa pa e pa e konokero. Pa di ta bo mes mata bo bestia bo e palu bo sa bende ku nan na antriòl nos ta biba ei nan bisiña Bo ta nan tin salida pa e kani tambe. Claro. Bo ta tin salida pa e kani Kon tambe. por laga nan tin bia ta pleita mes pa nan haña bùrt. Sí, sí. Pero tempe ta kuenta di bende un libi kani. Mei libi carni ta corta bo ta corta e pisé manera ne ke. Pone kla Bo ta corda ki prijs mas o menos e ta e tempo Bo laga bo e tempo mi acorda tabata segun mi tabata ta dos dos cincuenta nei pa pa libu. Libi carni. Bai bai con bo libu bo ki. Si pero pero bo ta bisa e cabritonan ta come den mondi kesei Mi mi por imagina mi tambe ta tin temporadanan di hopi sekura. Kon boso anda hasi ke bestianan? Nan ta keda bai mondi. Si, pero den mi ta kòrda di mi hendenan mes kon hendenan gran parti di hendenan sa nan ta bisa huma tuna no. Si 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 natural. Pa Tur esei yuda nan pa ta tin yuda bèrdat si. paso. Ta tin e asuntu di di huma tu flama tuna. Si. No se flama ke nan ta kome. Si. I ya, bo nan bin ku rai por dando katana bentá pa nan. Bati rama tambe. Si, batimento di rama ta hopi. Nos ta tin, kada mucha ta tin su palo speshal. Si. Sali pa bati rama, foral na palo watapana. Si, subi kòrta rama benta bò. Kòrta rama, bati rama. Ta tin un palo ku yama burubari. E palo ta un palo ka bèrdè kasi tur ora. Sea ku sekura of no. Anto e palinan nos ta subi den dje, kòrta e ramanan chikí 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 esei ben ta bòi den saku basha ku nan. Pero e e e kos ta ku bo sa e e loke ku ta wòrdu e mondi ta produsí durante di yobida tabata asina hopi i ku ku e tabata nan ta por a pa sur pasa dor di e tempu sekura ei kuné. Nos a anda ku e loke nan ku mes a yuda tambe manera e chon bisa ku momento di tuna den. Nan ta sobrevivi si, pero ta den e periodo tambe bo tabata baha e kantidat tambe. Bo komo Si. Un oyente despensá mi hermano. Tin un oyente, oyente bon dia, bo ta den aire. Eh primo, bon dia. Bon dia, primo. Amo. Eh bro Jacob, kon tempo? Tonda. No sé, no sé. Eh, bo a faya den prijs. Ta un bintisinku pa libra. Ta pesey bo ta ei pa corrigi no. Ta bon no. Danki, danki. Ta berdad, ta bo me recall berdad, bo sa? Ta berdad. Si. Si, primo. Bo sa bisiña? Si, pega acuerdo nos ta biba. Si. Imo, Everaldo Adams. Si. Ah, Everaldo Adams, ja, bro. Ah, de na Hulanda. Hulanda, si. Si. No, maar je kan visité, no, no, si, no, e tambe sa subi ta e bais ku come bai ku no. Si. Wala e Kees Bart. Si. Ton Martes. Si. No, maar nee, dat mucho na di barrio. Si, si. Pero e tempo ei ta tempo bon tambe, no? Si, si. Ivo. Anto kiko mas primo ta tin? Ivo. Ablef? Kiko mas ta tin tokante di e e e temporada ei? E prijs di carni, e primonan ta kria cabrito? Bo, no sa na lagun, pero mi ta bai kunuku hopi ku bròder Jacob aki. Kasi ta tur djadumingu òf den mayoria parti den wikènt. Tin biaha sa keda drumi tambe bou nan. Anto un kos ku Jacob aki ta prepará bon tabata su funchi ku kono mi sa webu ku funchi anto ku su ketchup den dje. Hòmber, Segun mi ta sa eso e ta kushiná la hombre. E ta bon. Ta bon kuminda ta. Pa vaya si, pasobra mi ta por kushiná pa kos si. Pa kòne batata dushi. Si, pasobra despues tambe tambe ta tin kushiná ora ku nos ta kampa banda di su kas na e tur djadumingu. Bo, bo ta kòki na sed tambe. Hola brother Jacob, ora ku nos ta kumpra e bleki corn beef nan na, kon yama e show ei? Na Yanchi na Na Jos, na Yanchi, na Yuchi Ataka, tur e lugar ei. Anyhow, e programa ta great. Mi ta keda skucha bo ku bo asuntonan di kunuku. Pasa un felis djasabra, bon siman. Eh primo, si toka nos ta tende di otro. Masha masha bon. I si tin algu mas ku a keda tras, laga sa no. Paso mucha niki bo ku di anterior semper por tin un kos extra ku bo lubida na e momento aki. Laga e bin numa. Tende mi ta bin biseno. Si bo nota kalke fout, korigí numa. Puntr'é kuantu e ta paga p'e bleki corn beef. E pregunta. Ta keke ulu ku Robby Martes. Marfit. Kuantu bo ta paga p'e bleki corn beef, Rob? No, pa corda ta koita na dies plaka. Bo ta bendo bon, bo ta bentando un sabula to. Bula koe bon. Amo bende un yerba. A pone polis koe me ki na oki. Primo, primo, mi mi no sera telefon, bo so e kon e kon bende E kon dirishon na klop aki. Kasi bon, mester tin e kosnan nachi dame den. Si, si, si. Anyway, masha masha danki mi amada. Di nada. Sí, Ok. to, toka, to kos bon. Sí, pa bo mira tòg eh, ten un distansha na, na Hulanda kaminda ku nos amigo aki ta. E ta skucha i Sí, e ta e bisa ta, mi. e ta rekordá e tempu ei. Sí, sí, sí. Mi, mi tin hopi kontakto kuné. Sí, no? Nos ta app hopi. Sí. Sobra, nos ta masha será den bario. Sí. Despues el a bai Navegá, despues el a haña aksidente, el a keda ku un pia un tiki malu i antes ta biba na Kòrsou. I nan tambe mi a bishit'é. Nos ta hopi huntu. Despues el a bai Hulanda. Mi a keda hopi tempu sin mir'é. Anto ora mi haña sa, mi ta kòrda via kin, ah via mi amigu Rafi Yanga di Rincon. Mi a bin bolbe haña kontakto kuné. Anto mi bai Hulanda mi bishit'é dos bia mi ke sa kaminda ta. Sí, berdad, no, nos tambe, ora mi tambe ta biba na, nos ta topa otro, nos ta travel hunto basta un rato, bo bisa prácticamente tur dia nos ta topa otro ora bai y ora bin, nos ta topa den trein. Awo e asunto di, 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 di. Cabrito, sí. Sí. Biniendo bek atrobe, e cabrito tin hopi balor pa nos tempo, y berdad, pasobra un ta solamente coge un cabrito mat'é, pasobra nos ta, ami ta bisa mi manera, bisa mi casá tur biaha, Nos a kria hopi ma mas ami a stop di kria kabritu. Dikon? Pa e simple rason nos ta bula bai un tiki den e simple rason ta ku Bolivia atrobe a un rol model pero bo sa un ta tur hende mes ku e tempu nan a laga bisa ku un kabritu di mi yega na bo kunuku mesora bo a avisa mi ey bo tin un bestia di bo a mira bo marka bo wak bo bin busk'é por ehempel vooral e par e chubatonan semper nan yag na bai tu bai bo ane den mandamento ta tur bestia subi den sera y come hunto ta un rei hende ta tin nan como si foi defunto Memechi di defunto Pameli na e bai zuid of mas na zuid mes bai noord te na Lencho Felidana ke men ta diferente kunukero ta tin anto bo bestianan bo faya un bo faya bai na mak me ku hopi bestia hende bin den nos den suinonan brua Ora ku mi mama a manda nos bai bisa hende pa e buku eso. Awor kin ta asina mas lastimamente. Lastimamente bira ku si un bestia di bo yega na un kunuku straño por ta konta pa konta ku la desparsé nunka mas bo no tene nada. Entonces ku mi haña hopi yammer. Anto wak ma ami a hasi mi onder mi investigashonnan. Mi sa presis kon e koe bai tra pero mi tin un problema no mi ami ta un hende ku mi ta gusta hiba hende polis wa mi ta gusta mi por hiba hende hustisia ora lo hende la mester kuminsá ku tin un famia mi koe ta un zwakte ku mi tin anto mi ta laga koe bai pero mi ta touch otro manera si wak e hende por tende anto ku alo menos su konsenshi por traha por koperá bo komprende. Ta tin ku no kero na e tras ka yega koperá ku mi si ku mi haña un besi ku mi pero mi besi nan mayoria nan marká pero kabritu semper ta forsa waya bo sa so mi sa e ke waya ta un tiki swak la traha un buraku nan ta bai anto ai banda nan dor ku nunka pekau kaminda asfalt nan ta krusa kaminda i drenta Boliva nunka mas bo ta haña nan nunka mas. Sa ta e otro doño? Ah? Nan ta, nan ta haña otro doño? Ah, no, mesora. Bo comprende paso ta straño, no? Ami a duna diferente hende mi marcanan. O mi bo comprende, ma den un biaha den un periodo di, den bisa di tres aña trae otro, cu mi a bay vakantie, e prome biaha cu mi bay, mi a perde trinta i pico. E di, di, di dos biaha aña, su siguiente aña, so mi ta tin yunan na Hulanda, mi ta bay. Mi a perde cuarenta y pico. Mi a bolbe di tres biaha, mi a bolbe perde trinta y pico. Daña nan nunca mas. Awor mi ke mi a mina tin marca. E nan ka kore kabrito. Ei den nan, bon ku mi bon ta mira ku ta bo marka. Bon ta mira ku marka. Mi a duna bo mi marka. Di kon mi ta haña bes bèk. Sí. I nunka no hende mi bisa Nunka bo bo ku ta ta tin. tende nada, nunka. Ami un biaha asina nan a trese dos, tres karné pa mi. E marka ta paresido esun di mi mama. Mi ta usa e marka di mi mama e tempu ei. Mi di mi mama si no e marka ta di nos. Mi haña e karné na mará na mi por di kunuku. Mi di kuné pero mi ta lòs laga nan bai si. Paso mi sa kon e situashon ta. Mi a bai via LVV na aki mi a bin haña e marka di e doño. Mi a bai serka dje mi ta konosé un konukero nan. Un hòmber di ochenta i piko aña. Bo ta kere Dios a pordona mi si mi bai kue bestianan ei, mata nan, kome nan. Mi ke bai ban serio. Ta bai probecha bo. Mi a bai serka dje, ta tin un hende ku tabata yud'é na su kunuku, mi a papia ku nan, nan a bin bin kue nan. Nan a bin bin kue su tres bestianan bai kuné. Nan ta bestia bunita, grandi. Bueno, pero e konai ta yena mi wowo. E tentashon. Mi mama lanta mi. Loke ku ta diu laga para. Porque wanneer temi ta traha ku hobennan, mi a bai kunuku ku hobennan. Por ta mi hay un kabrito, no por ta, hopi bia, hay un kabrito pegá den waya. Tin ku ni marka. Nan bisa, dikon tin yori di laki bai di marka? Orea larga nan mi di, si, pero e rasa kin ta timi, anto e tin doño. Mi a sak'é laki bai. Como ne e con ake por ta hende nan ta kere bo fácil pero ami ta asina mi biba. E mucha lo bisa bo ta con tio bo discuta asina ke am por ta Dios a mande se pecado en cura ta Dios no mande Asina nan a reacciona bo ta comprende pero no correcto bo comprende dus asina ei pero hopi cunukero ta asina nos a lanta Rio Cabrito. Ta di e tempu ku ta saka kabritu si na hopi kiriba na manda Kòrsou. Boso mes sa ku papia asuntu di Washington Park na e mes sa, pero ami papia di Roy Lamunchi na aki paso defuntu Julio Herrera ta tambe padrino nos ta kore kabritu pe tur djasabra. No di e grupo di Antrioli primo ka yamaba e mes tambe kier sa ta den. Si nos tabata bai yud'é. Bakuna, ba no foi bakuna ya bati bin Roy Lamunchi. Roy Lamunchi. Sí, ta tur tur djadumingu Irene Irene ku Lourdes. Irene ku Lourdes ta baha bien kabritu. Exactamente, exactamente. E pick-up a baha kan kan e kabritu. Ya baha nan na su kas den playa aki. Einan e ta tin su stalnan traha di piedra ei, di bloki. Anto ya ta tin su hendenan, ta tin un forman di dje di Rincon. Ku ta ku ta atendé ku mi ke sa ta Piet ta yama mi ta kore truck i gobièrnu tempu no ora Piet Winkelaar mi ke sa Sí mi sa ku Piet mi ke sa ta Piet e mi ta regla ku aña nan un ta tin un instansha ku ta atendé òf papia di kuen di naturalesa ku medio ambiente Ay no no tin Ami ta kere ku naturalesa ta regulá su mes. Naturalmente hende, ora Dios a crea hende, el a bisa, boso yena e mundo aki, anto exploté. Ok? Pero mi ke men exploté naturalmente cu cu e sano huicio cu Dios a crea bo cune, sino bo ta por trispidí pasobra bo me e coe den naturalesa y hende ta wak injan. E tempo ya no nan mata un bizon por ehempel, pero nan bisa e mata esun ke mester pa tanto tal periodo. Pone, ora ke mira ke periodo di yega karne kabando e bai a bole mata un. Pero mientras tanto nan rende tambe nan ta drispidí nan. Pero ke a pasa ora ke europeonan a invadí Merka? Ta basha nan ta basha nan abou laga nan putri den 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 prairie nei, den den selva nei, den monte nei, den sabana nei. Esei tabata heridá ei. Pero e parti naturalesa di hende. Bo sa, e mes, e hende, nan mes a cuida nan mam, mas miyon cu hendenan djawoki. Sí, no? Claro, en awor ke no drispidi. Wak, wak nos ke hasi ku natu, ku asuntu di naturalesa. Wak, wak asu, tur tempu hende nan a pisca. Mi ta comprende si ku berdad, hende nan a bira hopi. Mundo a crece. Por ta por pone cierto orde, eh? Laga bisa, laga e parti den laman, por ehempel, sosega un rato, pa e bestianan rende, anto pisca einan. Tur eseinan por si, pero de forma cu nan ke hacié, y mi hañé de te, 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 mi sa como mucho radical, mucho, un tin mester. Bo como ne? Como hay un otro Pasobra manera. kico bo ta elimina tur cabrita? Te hasta gobierno tin ora grita. Hendenan ku ta polítiko mete hendenan na radio tin ora ta bisa ku kunukeronan mester sòru pa kria kiko, nos mester kria nos mes kuminda. Sí, sí. Pa kria bestia, kria planta, planta kiko. Nan ke bai manda tur hende pa bai kome. Mata berde o no mishi ku karni. Awo en bèrdat no mi bole mi bole link na skritura no ora ku Dios a krea el a bisa hende bèrdat tur e e matanan ku e frutanan ku tin simia ei ta pa boso. Anto el a bisa e parti tambe ka pa bestianan no oke. Pero ora ku kos a drai drai bèk ya bo mester sa el a bis'é religiosamente nan a bisa ku piká drenta ta bèrdat piká drenta kosnan a kambia kosnan a kambia ora ku Noe a baha for e arka no Dios di kuné tur e bestianan karni kakana riba planeta aki mi ta duna boso komo kuminda. Awor si mi kere ku tin un Dios, un berdadero Dios, perfekto, no ku a krea, no, ante bisa mi e karni mi ta duna bo komo kuminda, ta imposibel ku e karni por hasi mi malu. Pasobra Dios ta perfekto, e ta un Dios di amor, bondadoso, e no ta bai duna mi un veneno kome. Ta nos a hasi kosnan robes ku e karni a bira malu. Tabata haña bakterianan ku ki kuminsá ya kosnan ka bin den freezer. Ora ku sali ya fonan pa bini bo sa kando biaha ya lama e freezer ya paga bo lesende. Pero ta ta kesei den sinti maybe ta kere e nan ku ta e nan kuedo e kabritu nan e ta pensa ku ta di nan e karni ta ku nan ta kore kohe bai kuné nan ta buska derecho di Rudy e ta ni laga pasobra Dios a duna tur hende E oportunidat pa kome. Si. Kome na nos a kome fres kumina fresco no bisa. Si. Bo bo salon bo bo of kon a yam'é kologá. Si. Bo sa bo ka kuma trae salon e kabrito kome bo ta bo ta kushiná bo yambo bo bo pampuna bo konan ke karni fresco kinan bo ke bo saka un ko Cuando bia coriente ta bay kena un tempo cu freezer na Pero paga. no no e carni so Rudy, lechi cu tur eseinan tambe Sí, no. einan tabata Pero produci pa mi remarcar diferente mi loke pa bisa ori ta asina aki cu jammer genoeg cu e hendenan ta pensa asina e na kina cue pa cuminsa ba horta ta pica ta uno dos di dos ba cue pa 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 mane mane wingago sa bisa sa cue pa bo tin. Ma ta pensa ku ta di nan tambe ta. Sea, no, No decía así nada. Di biaha koe pa pa na tin hende mi konosé ladronnan ku ta buska trabou tra no anto kin nan ta hasi nan ta koe wese bai bende ke snack e snack a kumpré ta koe awor despues ku a bini keuringslokaal ku nan bisa e luga e Matadero. matadero ani aina kani na pasa. Ta direct e pasa bai snack nan ta cushiné aba cumpré comé. Un lei mi sa un biaha ta tin un persona prominente den comunidad di Boneiru. No menta su nomber. A bel mi, no mi ke bisa su nomber. El a bel mi e di Rudy e ta tin un snack. E di pasa un wak un cosa cu mi aki. Pasa e wak bisa mi su mama cumpra poco carni si ka ta lende. E carni na bira blou blou. Eso si. Mi perde pa gana mi di. Santa stempel, di mas stempel. No tin cu di stempel. Mi di cu di na bira blou pasobra na horta. E e. Na na tira. Tira e besio y bia pues e sanger ta core completo. Si si si. Señor bisa no come sanger. No cushine sanger esey coy ta un abominacion mi dilanti. En todo caso. Mi bai mi di neka di bestia tira e ta of bo ta na koe den las e sanger na kore e daña e di ku mi no pero mi di wene Andy el a bisa mi si a ken mi di Andy e bende bo karni tur siman pero e karni no hende dje e di ku mi komo laga di komo papia asina amo tin kunuku mi di neki ami a nase den kunuku. No? Ani ami ka nase di mi mama na mena o bestia nan ta mata bestia tur tur siman. Yeah. Un por. A un homo ku ayer a la bai kunuku. So mi ta sa bon bon. Ayer a la bai ku a kere tin bestia pa duna bo tur siman. Pa bende ku bo tur siman ta bai no. No ta berdad. Dus e e e e konai a pasa si. E konai a pasa. Pero esei nan ya. Tin otro un banda di asunto. Pero bo sa papia di lechi. Si. Kabrito ta duna lechi. Si. Ta masha lechi cabrito mi bebe. Sí? Pero bandi bandi con lechi bo ta lechi diki. Mi mama, Awendia mi ta ma- papia di mi yoghurt. mama tabata fabricante di lechi. Lechi diki no ta Sí, yama sí, no sí, era sí. yoghurt. Sí, Lechi Calmec. diki, Calmec. Pero te me lechi diki. Mi acorda cu e trae el asi ya mi trae ne. Bo por trae? Bo lago e e hale lechi cabrito ei e basha un tiki den un boti ketchup agora e boti antes. E laga fermentá. Pero e hasi asina ke e bòlta e bòter den su plan di man. Por be. E lembe por be tur dia. Ayuda na bon. Sí, sí. E boli ku asina ke mi bisa, awor e bon. Keme e la su bakterianan sufisiente. Anto e ora e basha fresku den dje, den tiki. Anto e fresku ke basha ei, esun esun den bòte a hasi su trabou ku e bira e lechi diki man. Hòmber hendenan ta loko pa e koi. Koi ta masha dushi, bo ta kome koi ku funchi no. Anto no tira nada otro den dje? Nada otro. Awendia nan. Na aba pone un tiki suka den si bo ke, ora bo bash'é den bo ta yu. Sí. Awendia nan ta nan ta trae si, pero nan ta trae ku otro kos. Mashin ku kon ei. Sí. Pero e manera ku bo un yoghurt bo nan manera lechi diki traha natural e nunka bo bida. Bo kumene? Ami sa kiu kiko nan hasi pero mi a bisa bo si. Ora bo ta hasi un microwave awor ku tur hende ke usa na bo ta haña fácil. Tur hende por subi internet google so bo haña parti negativo nan e tambe skibi pa bo sa. Ta hasi un microwave nan bisa kuidou ku neso e stralanan ka bai den kuminda ta venenoso ta kiko ta kua. Pero tur hende pa gemak no bisa gemak su despensa pa e palabra na hulandes pa ta mas fácil nin ke kos den microwave kent'é. Kent'é. E kuminda bien kayente kayente baki ke ta den dje friu friu. E tempu ya mi a yega for skol no, e funchi di mèrdia ku mi mama kushina ei, ta na snechi snechi ei pas'e ria karbon e kandela. Anto ta tin un rooster ku mi ta traha di bo sa e bandnan di di heru ku ta pasa rònt di barika ni sa. E ke band ei bo ta traha un rooster. Traha e manera un sinfonia asina anto ria dje bo a pone e funchi. Laga laga e koe su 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 kos ei, su kayente ei bin tiki bros. Te koe ma kome bai mondi bai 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 hasi trabou kunuku of bai manda komiendo. Mèrdi ora bo ora nan prepará kuminda boli funchi nan ta lora den dos tres sèrbèta want'é kayente ntende Want'é kayente. Want'é kayente ora tur hende kaba kome. Sorry. Nos tin un hende. Tin un oyente. Oyente bon dia. Bo ta den aire. Bon dia tur hende den studio. Bon dia. Ah, mi ta tende e bishitante ta papia kuente di kombe kabritu. Tambe e partinan mas dushi no. Mi ta kòrda antes semper e tempu no ta den kuenta di matadero na no. Ta na kas tanta bin kue e kabritu mat'é kolok'é na palo kap'é bou habri su barika saka monton kuné. Anto e promé kos ku nos ta pidi ta si ta chubata ta e webu òf ku ta muhé e tete. Anto nos ta bai kuné mesora ei has'é anto no ta den kuenta speserei ku homstrooi un tiki mas riba dje ku manteka. Anto ta hala un funchi. Den e funchi e sòs ba keda dòbel funchi den dje kome ku e kos ei. Bon, unda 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 tin kuenti anda awor ki baña bo ku bulion di hariña ku kunei pero e tempu di stroi un tiki sal òf un tiki maga riba dje hala bo funchi moli ei den funchi pa den e sòs ba keda dòp dòbel funchi kome e e tete asá òf ta webu asá di chupa. Kome tur e funchi laga e webu bar. Bachi bachi. Ese era un pa, un pati bachi bachi. Ame kwa. Aba reconoce e, e loke ku el a. Como lago? Sí. Cara monta e deme nace bra. Bebe masha hopi leche me, le, bebe kuru. Mi ta korda ta tin un, un, un sobrino di mi. E, ta yama Bubu. Por bo si conoce na yu Chandi, defunto Chandi Winklar ta mi tio. Enton e nan ta tin nan kunuku pa riba, pa riba e kaminda ya ban di Tony Martijn e defuntu bai ariba. Anda ta tin nan mi bisiña di mi mama na seru baboy. Ai net a kria su kabritu na man o kria seru i antes su kura ta bo a buska mi. Chikito asinta ki mi ta bai skol mi ainda mi kier kuater aña nei. Anto mi bai e bai ku mi pa bai hala lechi. De hala i nanan kolé den un paña asinta ki skita e lana ki stof i mes. Mi ta bebe mi kokuru na na si paso na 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 seka nos mi mi mama ta hala no tin biano ocho di e bakuari bleki blue band kraina ocho dje konei tur dia. Foi foi cabrito paso ta anochi pa e cabrito bin cura anochi nos a saca e e lanchinan pone apart of despues nos a bira nos a saca e mamanan pa ta mas facil den un cura chikito anto mainta e lanta den lechi e hala semper e laga un tiki si se ke cabrito pela anto e con e nos ta macho e funchi cu lechi bo a come bebe lechi herebé Tu manera. Pero awendia ta nan den cuenta mucho lechi tampoco ta bon. Ay no. Tende ki Dios a bisa Israel no, ora ku el a sak'é, e di kuné, Mi ta lengta ku e Skritura, pasobra ami ta kere fe mi den un Dios berdadero ku Jesucristo. Awor, Dios di ku nan asina ki mi, el a bisa Abraham, Sali bo bai, mi te, mi ta guia bo pa e tera ku mi ta bai duna bo ku bo desendientenan, un tera ku ta kargá di miel i lechi. Mi a kaba bisa awor ei, Dios no ta duna bo un kos ku ta hasi bo malu. Bo mende ta otro procesonan, metodonan cu nos a bin ta haci si den nos bida postmoderno, nan a bisa postmodernismo djawoki, ta pone cu hende ta bira malo. Tur e conan cu tin den aire, tur e maneranan cu nos a, tur e con ta pone, tur e con ta pone nos bira malo. Desaroyo. Desaroyonan cu tin, ta nan, ta e den malesanan ta. Anto, bo mira awoki, A nace hopi hospital academico na mi ke men den mundo cu ta hiba cu ta bisa bo bay na medicina alternativo, medicina natural. Bo comprende? Hopi bia mi a bisa mi yunan, mi a bisa nan, boso tin cu mi mama a bisa mi tene ki, aparte cu nan a bisa bo malesa bin cu buri cu cabai a bay cu burico, pero nan a bisa ne e remedi, remedi nunca ta dushi. Pero e remedi bo por bisa bebe awe. Bebe mañan e remedi natural. Anto kere ku Keda mañan segurado ba e bo, derecho. otro mañan ba bo. No bo tin ku, bo mester tin konsistensia, eh. Proseso, no? Sí, bo Si mester ke duna e us'é e chèns. bai, pero e drecha, e traha, e traha, e drecha bo, anto e drecha bon. Bo ku mane, manera, manera awor aki, wak e kanser a hasi ku mundu. Tin remedio pa kura kanser masha dia. Nos a papia hoy di asuntunan hendenan ku a maltratá nos ku kuenta di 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 naturalesa kiko kiko ku kua. Awor ke tin un grupo landa ken ku a yama ku Greenpeace òf ta kiko. Bo komo ne ta nan ke saka e kabritnan wea aki. Bo komo ne pero mi ke men e kon ei e kon modernonan aki ta e modus operandi di hende ta robes. Of ta kiko ta e solushon? Kon ta e solushoná? Sí, te servi debe puta debe so. Kon ku bai bin tin hopi kabritu riba Bonaire ainda. Hopi kabritu. Ta poko dia ta tin festival di kabritu. Mi sa boso a tende koe. Anto mi ta atake na Bonaire. Pero wak, naturalmente no, si bo bai sinta bisa mester saka kabritu bo kuminsa tira nan benta bou of mata of bo ke eliminá nan, mi ke men e Dios ku a krea tur kos ei e sinta mira bo no, ta bo ke hasi hasi bai. Pero Ami lanta todo un tempu ku mi konosé kon kon naturalesa ta funshoná. Nos ta planta tur aña e e e e e periodo di plantamentu. Por ehèmpel, mi a kòrda sigur sigur pa mi ku papia di yüli den ougùstus nan e kaba ta kuminsá dera simia. Ya nos ta koba ku chapi pero na na serka nos nos ta tin un buriku. E ta yama machito, un macho. E burica anto mi ta, nos ta tin e plug. Plug di un, plug di un man. E burica ta plug tur e cunuca ei. No riba un dia natural, osea a sosiego si, pero ami ta guiador di e burico ei. Mi padrastro ta tene e coi. Despues ami tambe a siña e coi. Mi como a siña, mi a bira un slachter, mi tambe mata cabrito. Si, claro. Pa mi mes. Antes ya mi tin ora tin hende pidi mi nan bisa mi mata un cabrito mi mata un cabrito bende un pia dos pia cu nan depende bay matadero mi sa bende si cu latino por ehempel cu yama carniceria ora mi tin ora mi tin un grupo mas grandi despensa despensa bo tin pone un bochi aki no mi no bita Si. Ke men, abo mes por mata un cabrito. Bo laga, ma si mata ku un bo anto. Bo no sinti duele ora bo pencha cabrito ei? No ya, mi ke men, mi ta sinti e duele en tei paso wak bo e koe kara bon. Si Dios a bisa, bo tin kome bestia, bo kome bibu to. Pero bestia sofoká, e tin su libertad to. En ta sofoká no. Bestia kustumá na bo ta bin, bo ta mira den su kara, bo ta kohe mara su kuater pia. Mayoria bia, no, mayoria bia. Bon, laga mi bisa cerca di mi sa con tur hende cria bestia. Mayoria bia laga bisa e bestianan por ta calanta pa cria na bot, pa mama na e bestianan e bunda mata nan hoy bia. Pa costuma cu nan berdad, manera pa bisa como hende bo tin un sentimiento berdad, anto awor cu mi mi tin un casa di bai mi laga mata un cabrito no por. Bo comprende? Pero mi bisa wak e bestia duna na abo pasobra no pasobra ki bo tin e. Mi ta mester crie. Pero Rudy, totolika ku kos ei tambe, tempu den mi ta chikita, mi ta drai garganta kita pluma kologa na waya. Pero awor ku mi mira un bestia mi dici, esta duel. Yo sa ke tin yu afo, yu of kon bisa, neshi ku kos, Pero Dios a kria kon ei pa hende, eigenlijk, pa hende. Bo komprende? Anto awor aki bo wak, ku tur e konan ka bini awor aki, e organisashonnan awor, si bo ripará bon, e atenshon mas riba Cuida e naturalesa, cuida e bestia cu cuida e hende. Un momento Sandy. Oyente, bo ta den aire. Sí, Rudy Jacobs. Hey. Ta Elmert. Hey, contamo. Mi ta bon. bon. Mi ta sinta skucha, mi ta sinta skucha programa pero mi ta tende kosnan bon nan ku Rudy ta bisa pasobra nos ta bai ku nuka awe patunan ku tur e konan ku nos ta kria awo. Rudy konta de kon ai tambe. No. Awo tambe. Si. Si? Oh jeez. No, paso awe awe e tópiko eigenlijk ta kabritu. An kabritu so. Si, bo esei te natural otronan tambe bin anbòt si no, pero e focus ta riba kabritu. Mi ta sinta skucha e palabra pero mi ta kòrda bon bon kon nos ta bai kunuku seka mama, seka mamai, ku ridi ku mamai ta tin un kos ta traha ku e lechi di kabritu. Exacto. E koi ta bira manera un webu asina aki, mi ta kòrda kon mamai ta yama e koi, e koi ta bira manera un raku asina aki. Nan. Ta kia ta ta? Ha? E loke ku mama. I ke kos e ta ta Me ridi kere Jacob? de kun e papiche. Ta un de hobennan ku mi a traha kuné, Sí. e ta seka mi hopi Sí. sentá, Sí, mi sí. mi No, ta pero mi ta apresi'é. sinta skucha por la gaba, mi ta mi ta gosa e style ku e kosnan ta wòrdu papiá. Sí. Anto Lorna yama mi, mi di no, laga mi yama, Sí. laga mi yama Rudy pa pa laga mi yama programa pa mi tambe mi tambe duna mi opinion ei Sí. bandanan. Segun mi Pasobra mi loke tambe papi ta si ta e dekun, bo sa ta e lechi ku a ku te kos. dekun e ta. E lechi bira Sí, mané sí, sí. un mané bisa mané un Bala. Sí, mané un un kon a bisa? Bo sa e bira diki no mané e e e no mi por E ta bisa bisa kon. manera un webu. Sí, mané un webu, ah mané un webu ku bo por a Ku bisa ba scramble. ku ba sí, Mané un scramble. scramble webu asina, asina e bira. Sí, no? Sí. Juist, juist, Pasobra juist, esei ta e juist, juist. lechi E lechi ora ke bestia e kaba wèr ke yu bebe e bist e kaba bebiendo e lechi bira blanku blanku nta e lechi e lechi ka prome ka den prinsipio e a bira dekon despues e ta bira mas den un periodo. Pero bo sa ki ora ki ora bo ta hasi. Pasobra den den ya tres dos tres dia na e bestia a kaba hala tur e bist ei e bist ei mester dje si no e biaha ta sobrevivi a mi a maka mi hopi laatste No, mi ta tin, mi ta kier djis puntra p'eseinan pasobra ta tabata momentunan tòg pa den mi bida ku hopi leuk tòg, ke meni ku ya m'a siña hopi na kunuku, anto ya mi ta haña yammer ku awor aki den e tempu djawor aki no tin hendenan ku ta hasi e lokenan ku mamai anto Guridi tabata hasi antes di di kria kabritu anto kria bestia. Pero mi ke keda te einanan, mi ta sigui skucha e e programa, mi ta dis djis kier a duna mi opinion di banda di banda di esei. Anto mi ta, no no bo ta na Boneiru? No, Hulanda, m'a bai Hulanda. No, ma si bo ta ta kinan lo mi wak un chèns traha un tiki de kumpa abo. No, no, pero mi ta bin bek un beki, mi ta bin bek un beki, Rudy. Pasa bon dia. Cuida curva. Mi ta, mi ta sigui scucha bosan programa. Hopi bon. Feliz dia. Hopi Masha bon. masha danki pa e yamada. Aina bo ta mira cu for di nos frontera tambe nan ta sigui sigui nos. Sí, sigur, sigur. Y mira un recuerdo bonito cu el a trece Sí. di loke cu bo mama sa Sí. traha. Ja, e de con e ke men, sí, me acuerdo koi. Mi mas se pasó e tempo mi ta parte hobennan na grupo, no? Sí, no? Na grupo, grupo, anto na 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 normal nan ta bin na school so avance kami, despues school na kas. Mi ta tin mi kasá mi ta manera lijster, anto despues ta tin un un señora tambe ku ta traha lijster ta yuda nos. E anto mi ta parti nan na grupo ku masha regla estricto, anto nan a bai ku mi mama. Nan ke bai mi laga nan bai, mi mayornan tambe sa si. Anto mane merdi asina ku mi tin pausa mi a kore bai tiro mi mi Wak hiba konta. nan mi a kontrolá kusa tardi mane mi sali trabou mi pasa larga ya nan wak konta Sí. yo di bia Tin ku nan nan sa bisa pas Rudy ta streng. no mi ta streng si mi aseptá esei si den den sierto den sierto kon a bisa studiedag nan ku sa tin pa mi yama nan kurso di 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 hubentut ku pone einan i sierto sierto Bo ta drill nan pisa? sierto desen docente makamba nan yama mi autoritair nan di nan di mi mane militar mi di ku nan wak no Tin no vrije opvoeding zeker bo. Want dat tin vrije opvoeding zeker bo. Nos kader na Boneiru semper ta Oyente, sorry Rudy, oyente bon dia, bo ta den aire. Ah, ta mi mes un bia mas trobe aki. Mi ke hasi Rudy un pregunta no. El a come tur lechi lechi di cabrito, tur parti di cabrito, pero mi no a tende, ya e ta un otro religion, pero e ta come sanger di cabrito? Mi tabata come sanger. Na momento cu mi a converti mi bida na Cristo Jesus, cu mi a lesa e palabra di Dios, aiden tin para pa bo no cushina e carni, no come. E carni. No es despensa, e sanger. Anto ora mi sa mi no ta come sanger. Pero bo come así na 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 No, si, si, laga bisa prome ku me Bo sa e sabor. Prome me converti mi vida na Dios, na Cristo, me as me come masha hopi me, na kunuku, masha hopi mi mama ta kushine. Pero bo mester tin un par un un poco di e anfetamina ainda den. Bon, mi ta mi ta kere ku bo sa ta p'esei no, wak, Bijbel bisa bo den dos Korintionan shete shete dje sinku mi kier sa bisa bo, si un hende ta den Cristo Jesus, E ta un kriatura nobo. Ata tur e kos bieunan a pasa, tur kos a bira nobo. Dus mi ta kere ku esei no sosodé den bo bida spiritual, no, pero den bo bida almátiko i den bo bida físika tambe. Oné? Anto esei mi eksperimenté na momento mi a kuminsá mi bida ku Kristu Hesus, p'esei mi bis'é no e bia. No konta mi pasobra mi a eksperiment'é, mi sa kiko ta, mi sa ora ku mi a topa ku Señor unda mi ta ta físikamente, ku mi sali, kaba sali for e hospital na Kòrsou, ku na otro mi sa, i unda mi a mi sanashon di inmediato. Anto p'esei mi a kere den dje, mi a kere ku tin un Dios ku ta bisa ami ta boso Señor sanador. Sorry mi ta sepidi na mooi difícil pero door ku nan ta puntra mi ke mi ke duna esplikashon esei kaba ku manera tanto mi wòrdu saná divinamente mesora di tur loke mi ta tin te dia djawe. Te hopi aña Bo ta pasá. keda, bo ta keda riba Aña shete ocho. Bo ta keda einan ku bo bisa no esaki ta pasado. Asina ki mi bida ta djai nan padilanti asina mi ta sigui bai. Manera mi bo laga bo bai pasobra nos ora ta kore sin puntra e parti di boxeo kon ku e bin nos dos aki nos a yega papia hopi di dje ta un kon ku nos ta gusta i ultimamente ultimo bia ku nos a papia mi kier sa bo bisa mi ku no pasobra bo ta konsidera esei komo maltrato di hende. Si, mi ta kon zwak. Boxeo ta e deporte mas mi multi Sportman, lei mi sa asina ei na Boneiru. Bo mes sa manga futbòl hopi ku bo. Manga futbòl, manga sòftbòl, manga beisbòl, manga vòlibòl, manga hasi tafeltènis. Ya un tiki bodybuilding pa kuminsa ku ne, ora mi hay aksidente na mi pia, mi a laga esei para. Pero un bon box ku buis tambe. No sa, no, mi hasi box. Es deporte ku mi, ku mi gusta i ku mi Doorkneed den dje su reglanan ta boksmentu. Pa bo mira. Mi laatste trip tabata na aña 79 na Puerto Rico. Enan nos enfrenta e team di Puerto Rico ku a gana medaya oro den Concacaf na Santo Domingo. Para den un bar kaminda mi ta ku lider tambe un rato ku poko mucha, poko hoben otro. No, nan a gosa. Oyente, oyente bo ta den aire. Mi ke sera e e programa ku un tiki harimentu aki. Bo bo a punta e Ridio ku no ta box mas, no ta di no esei ta maltrato di hende. Awor konosiendo Ridio ora ku bo rabia bo bo ban ta liye tòg no? Ke manda sali. No, ora bo rabia i manda sali. No, no, mi ta rabia de forma i masha ten. As enkele di naturalesa tambe, pasobra mi sa, mi sa bringa ku hende no. Ta pinta na pinta mi, mi sa bringa. Pa un fama, un fama ku bo ta. Mi yega faya si, mi por kaya. Mi yega faya si. Esei ta tur hende, no? Esei ta, ta, tabata un problema ku un hulandes europeo ku ta keda mi ku stul. No hay nada e cosa fara. Pero esei ta un storia ku mi ke papia di dje mes. Pero mi dale no kau si, mi ta kaya. Pero wak no. Esei ta como a bisa na Puerto Rico pa rainanan. Lei bisa e bos di Dios a papia ku mi di mi stop e koki, pasobra e koki no ta agrada mi, e ta maltrata hende. Anto tin un hende den mundu aki ku por bisa mi ke koki no ta maltrata hende, so ami konosé. Bo komprende? Ami konosé, anto mi sa masha bon ora mi subi riba nan promé ku ta subi riba nan dale un bipi lanta mas pa obrigá. Sí. Nos, nos ora a yega, mi tin gradeci bo inmensamente cu ta basta dia nos ta papia pa bo bin den studio aki, pero un otro ora nos lo tin bin bek, pasobra tin basta cos Por ta nos tin papia bia mas riba esun di cabrito y tur e cosa, nos a fal, nos a keda. Un bida einan cu tin un habri ainda cu nos mester yene tocante Mester papia mas riba dje, si. Masha masha danki, oyente, esaki tabata Beko pa e siman i te otro siman cu Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon.